Na inisio di e luna di aprel e isla di Sint Eustatius a eksperensiá un kaso lamentabel kaminda Regilio Pinas di 39 aña ku tabata tin komplikashon ku Covid 19 a bin fayesé riba ruta den helikòpter médiko pa atenshon médiko avansá na Sint Maarten. Frustrá ku e situashon defisiente di kuido médiko na e isla pa hopi aña kaba, habitantenan a organisá un protesta silensioso i un akshon di firma. Esaki no ta e prome bia ku siudadanonan tin reklamo riba salubridat públiko na e isla. E no ta un sekreto ku for di dies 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 salubridat públiko na Sint Eustatius no ta ni serka di e nivel di otro munisipionan na Hulanda. E sistema di ZJCN ta pone ku semper tin un difikultat pa referí pashèntnan pa kuido médiko mas avansá pafó di Sint Eustatius i e echo ku kada tres luna tin un dòkter nobo no ta yuda e proseso. Durante e pandemia, Hulanda a manda un hospitainer, pues un hospital móbil ku mester a sirbi pa trata pashèntnan di Covid, pero esaki a yega práktikamente bashí i nunka no a funshoná manera debe ser. Pasó no tabata tin personal pa esaki, e sistema di koriente tabata 220 i e no ta wanta forsa di un orkan. Na e Queen Beatrix Medical Center tin kuater dòkter ta traha ku ta atendé kasonan ku ta surpasá nan preparashon médiko i e proseso di kuido médiko ta antikuá. E habitantenan ta eksigí un investigashon i kambionan drástiko riba e situashon aki, partikularmente e sirkunstansianan ku a kondusí na e morto di señor Pinas. Outoridatnan di salubridat di tantu Stichting Zorg Sint Eustatius i VWS a primintí di duna kontesta i a pidi e suidadanonan pa traha huntu ku e bestür di salubridat públiko pa asina mehorá e sistema.